Me neli ta kapanghodetji aphan ke neli ning hanghe, lapen laso party, BJP party along neli dunjui pusita, laso party along ta hajat me sabi kathi atala ke itum Karbi akhei alongsi kedo. Lapen laso party along pi apotsi kedun nangkok alamthe. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong a Chief CM, alangli kejapon, neli kachechak dun ateng ke neli party prekjam puvoiphit aphrang ke neli penang alang aphuthak neli lam ningje-o-e lapen pini arni sitame alangli keklem kedam mesen theklongsi neli laso party along jasemet alangli akehai Doctor Tuliram Ronghang CM si neliphan penang alam chingkilo, lasi non thi ajir dingdelo, neli laso party kejoin aphan lapen kejoin abang ke ongdung khangjang, lake aphai neli nangthan thelo non, media angno ke neli thanthe, lapen pini press meet along nangingidun ingtung-o atum sitame ajahak abang ke komane komane pen laso dokoklang asap sap difference, lasi itum kejoin abang ke ongdung khangjangji, kadokave penang aphai lerok-i, Socheng lapen Amreng pen Hamren town pangrumpet pen penang asongja atum abang ke joinji, lapen patumi Hamren town APHLC a group atum press meet kangni pen ajok patumi laso a media ketheklong pen tove lapen todap angbong ana penang homosti ingkoi ra throk atum abang ke neli along phone nangpalesi methang methang homosti alongsi laso APHLC party aphan ning kachethe abang komsom binong pu abangsi approve abang ke theklonglo. Athe neli jongdaklo, dak abang ke keklemdun tap abang ke klemdun tap ingtungtelo. Athe khei aphan ko-ansi chongthuipo, Karbi Anglong arat aphan ko-ansi lam patupo pen ko-ansi lam pon unpo. Re-election do-i puta, Siklon Throk aphi ta re-election avedetlo, re-election do-i 2027 re-election doji. Lapen ke Karbi Anglong along development scheme kevan ason ko-anlo ma, opposition komat ason tin ka-oppose un asonsi theklonglo, isumar adim mesen adim ke itum oppose un ta heno mati opposition pusta asonsi neli kechecharlo. Isi abang ke Karbi Anglong along non patta keron ta chokche tangho, lapen ako hini abang ke flyover kevan ta chokche tangho. Are pini homosti pin along sitame arnivang ta BJP along kejoin, konane don krepho, konane don kep, konane don ingkoi lason abang join bom. Lasonsi theklonglo pen akehai Bikram Hanse lapen Dhoneswar Rongphar abang ke, latum abang ke LA mate district committee meeting ke call ke abang ke ajir dinglen khangjanglo. Lapen phone cho-call pusitame call back abang ke avedet titi neliphan ta. Lahai alam kadokave kachepere aphan neli ning hangpik. Lapen ahok neli khei Karbi akhei reng nangji pu pen 2007 pen ASDC along branch a secretary keklem pen chenglok, aphi Amreng a constituency along CC along financial secretary ta neli penang apor klemlang. Laso aphi thu Hamren dokok apotsi Hamren town a secretary ASDC along ta nangpeklang. Laso ta Hamren town arlo ke penang anadim ke neli kapehai akam ta klemlo. Laso aphi ASDC a party ahin pen ta party keja atum memedet ajoinesi pini monit abang ke kombom ajoinesi pini komane komane ali kachu-en atum ke ningje tahai, matha tahai. Laso alengpu ke ihidunjui, ihidunjui pu mathaji mane sita ke-ongdung amonit atum kam puji un kamatha thek atum kematha abang ke ASDC abang ke pini ahok khei longri apharman kachesong alangtum mesen lapen apor isi ke Karbi Anglong along me thakthak lang athak kachesong lapen MOU 1995 1 April ta alangtum 30 department kevan atumlo. Lahai kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Sita Central Committee along banghini abang pu kachetonte pen ajok pini ASDC atum ta chebhak phun ajoinesi palonso apor ke chekak ontong thekre masi neli penang apor klemlo, aphi ke APHLC abang pen sitame non abang ke angsong along kachetonte abang thedung theklonglo. Laso ketheklong abang ke ASDC arni ahut me thakthak lang athak pi apotlo chekak nangkok, pi apotlo Congress atum hai nangkok, halaso party along banghini ahormu kachetonte, banghini abang pu kachetonte pen ajoksi chebhangji daklo party, laso ajoine pensi Congress abang ke nanghaidetlo. Thik ason athaksi pini APHLC along sitame J I Kathar group lapen Angtong Ingti group abang ke pini neli le kaningje chot kali. Pini social organization kedo-an, Karbi Anglong arat kedo-an kaikesi belek lo. Lapen itum J I Kathar abang ke APHLC party ahem amaiphu abang ke itot phrong kaningje belek, social media along kaningje belek titi Angtong Ingti hai aphanta. Lasi laso ateng kote Karbi Anglong arat ke ning achethe thai avedetji. Lapen ke ove kimi atum aphan jasemet apor abang ke phalangno dundedet nangji pu abangsi neli ahin pen kechecharlo. Lasi pini neli laso press meet kangni nangkok abang ke ne ke neli ingtungte seta patumi Hamren town keja ajahak asongja atum neli aphuthak lam ningjedet apotsi neli ahin pen ningje nangkok. Party pulotangte lake arpu doret, assistant secretary puji, organizing secretary puji, party spokesman puji, financial secretary puji, office bearer langdengpin si doret, a department doret motamuti ke. Halaso department ateng pen keklem kele damde, kechok damde abang neli theklonglo. Ketheklong alamthe kopilo, bisar alam parnisi ajong party a president aphan, J I Kathar aphan amephi kekai kaprek kaprek political party atum. Dak abangke party aron ateng pen langdam pulotangte dak ke mephi thordet aphi ke press meet komatlo pinangpo. Central Committee a president secretary un-e pulote spokesman do, spokesman aphan papinoi. Pi apotlo party spokesman pipesi, party leader atum pipesi kaprek youth wing atum ahin pensi laso aphuthak lamboi kapipidun, labangke party aron asap damlimledet pu abangsi neli chinidam. Lapen ke kedamtang penang apor along ilitum ove kimi angbong pen itum asongja Karbi Anglong along top Angtong Engti aphan ning kachethe homosti 26 along jasemet ove kimi atumsi ardi pilo. Laso ardi along penang asongja atum amen neli pu ingtungte ladak adak nangkachejokdun chok pen ajok party angbong sitame kachetonte do thepdung pu abangke neli checharlo. Lapen ako aber nangsun thutuk along Vothatlangso LA angkang along dak party a president Bikram Hanse akehai pen chenglok Dhoneswar Rongphar akehai atum pen kejapon laso party mesen jibon pusi neli ahin pen tame alanglitum neli party kejoin 2022 August tarik 25 arni si kejoin. Halaso aphrang Dhoneswar Rongphar pen Bikram Hanse neli hem hangdetsi penang kecheng pen ijor lam chethanlo. Alangtum pen pura cheshare pamelo lam kedo-an sitame itumsi jatnoi laso party aphan kapangtangji lapen kasolaiji aron kadokave itumsi party pinangpo pen chingki-et aphi, neli joindet aphi, ladak Hamren town arlo a leader inut banghini atum neli aphuthak nangkelang un-e, neli det kali, Socheng constituency along Tennyson Timung lapen ke Lawrence Teron alanglitum banghini ta dolang. Nelitum aphan district committee ahisap lo, neliphan ke district committee assistant secretary nangponlo, lapen ke hala Lawrence hai aphan ke financial, lapen Tennyson Timung aphan ta arpu kaprek piponlo district committee along sitame. Laso arni abangke nangvaidet pen ako next executive ahut abangke alanglitum dak Hamren angbong a leader atum, o latum aphan ke songja kehokpon abangke netum pen kroi thekthe. Laso alo abang tokjir pen district committee a president Bikram Hanse aphan pidetlo. Lapen anparta netum ningkan isi angbong ke arpu avepin pensi laso